Күндү Салбан нэһилиэгин олохтоохторо! Барыгытын күөх маайынан, саас уонна үлэ бырааһынньыгынан, сайын аана аһыллан эрэринэн Егор Михайлович Ларионов аатынан Салбан орто оскуола-саад коллективын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ыам ыйын ыраас халлаанын курдук киэҥ-куоҥ санааланыҥ, күлүмүрдүүр күнүн курдук кэрэ мичээр аргыстаныҥ, көҕөрөн эрэр сир кырсын курдук куруук эдэр буолуҥ, тулаҕытыгар үөрүү, дьол толору буолуохтун. Сааскы сайаҕас күннэртэн эрчим ылан, үтүөҕэ-кэрэҕэ дьулуурбутун түмэн, сайдыы суолугар дьулуһуоҕуҥ уонна сомоҕолоһуоҕуҥ. Күндү биир дойдулаахтарбытын, Тарбан нэһилиэгин үлэһит үтүө дьонун барыгытын күөх маайынан, саас уонна үлэ бырааһынньыгынан Егор Михайлович Ларионов аатынан Салбан оскуола-саад профсоюзнай тэрилтэтин аатыттан истинник эҕэрдэлиибит. Ыам ыйын ыраас халлаанын курдук киэҥ-куоҥ санааланыҥ, күлүмүрдүүр күнүн курдук кэрэ мичээр аргыстаныҥ, үтүөҕэ, кэрэҕэ дьулуурбутун түмэн, сайдыы суолугар дьулуһуоҕун уонна сомоҕолоһуоҕун!